Goromé goromé arbo dularan ma siddíko okkomé do:nyi séin kalírakson, goromé goromé. Odokké gorom dinar somon alohi dé sin alírangné. Bulu mirémné tanié AC do dural dupénam dém gorom dinar somon odokké bulu opanéra lo bulu aloi doko gíyén. Kapiné tani kona aropé asopé AC ara do bulu durbuchul dumílo aida aloi doko mopé gorom din so dulíngé. Bulu amé gas lo lo apinoing modak je émpila bulu opanéra lokom okkom bujibiyén. Dolung tanié okkom bujibiyén bulu. Arobo okkom sin bujibimangé, siddín gorom so kapai bulum apinoing bogel doboyéson. Ao tanié gíyom kano sinmang, édén gorom dinar so dígín din do bulu aloi gímampé. Gorom din do mane. Uf, uf, e Bhogoban, gorom, ei sora siyebo. Tani séin édík gorom dun odokké díko mane jiyang jiyang ol gídungné. Édíko gíngkupé émna sesta dun odokké dík jiya jiyang ol gídung. Siyepé, siyepé, sémpé ngo jitímílo dula mayé ngo gorom din so. Jira gamna ba apin dém sin doluma bimampé. Édíko gorom yén, édíko jin, odokké díko mane apiné kanongo yara. Amé jiturung akisa bette bettel gíturung, ajon apin dé dorima bidung, émpila dekko apin dém dotuyé bomon kapé gíyé kuni amé. Rogom sin dugi émna méda ampikelo, yupko dokké, darobe lama isora. Édílo gíyé kuboné, ami kémpé bindas pé duggola gígola dula eboné. Aki séin 1 kg dung, jina maropé. Gorom so kapai duyé so ni ngo gorom so. He minna, amo do okkom idun, siddín gorom so bíggíng aloi ekkírí dém bulum goglík gela, okager kosin ngo midum sumaje, siddín gorom so ngo ímílo durbuchulo oing api nyil dung, oi démé no lodum sukan dang malangai, siro ko ba amoro dutula dutula, ngo siro ko bager gedung kabek dan kabek man. Nok ao tani ngo gíyek dé, ngok ao tani gímangka, ibima sob duye ngo. Okko é ngo midum sunam ko ludu je, siddík goromé dulama, amo soi ngo dulama siyebo odé ímí keraro ngo dularo ne. Odokké oing apin dém supak pé yilen maran. Koyu bonom ngo lubi kamalang oing apin dém lomna yilet tomna. Odokké ngo gorom din so ngoi goglík kana loidém. Bulumén agé yogoi bí kapé duso ni, kangkí kumanam dekko ikang kupom gela bulumén agé gíyem sudan. Ngo do kapé gíyem na dokai yéné. Agké bailo gomé dém. Ka oko agom ludan akono. Ao tani émílo oko noké ao tani mamílo no yibi pa mabo. Yamang ko dung émna lulík dun no jodi kamatakang agi isu yara. Isupé lagido, ngo kama émna no mépé lagido. Siddíko siddíko agér ibilasin ngom to agér ida émna sammang eibo. Siddík gorom gorom pé ímí para para oing api nyi bilasin ngom to okol na agér ida émna sabdano. Kairupé, oi démé siro kam no ngom lulík gel okko mildun amo so. Ngo siro ko apin dém moyéné, éla adír reko gíyéné. Porok dém bayéné. No tu ngom oi démé lotbil léngkan dang malang siddík gorom so. Poro apongém sin tonmara. Bík goromo dé goroma, ngoluk gorom dé gorom ma. Airupé. Émpikela donam dém sin bíggar míl dobai yai. Jira émna ba ajok doye émna mamampém, dekko dekko dora. Minnam pé ima. Ami ké minné érémpé doma, ngo bímmong kangkrung. Miné gelai na, amé miné míl sékoi na apin amé dokumabo. Apong ek batik tímílo yaki bipakda. Ngolukké sako, apong míl apong, adiné míl adiné, apiné míl apiné. Ao yamang homan homan pé domunda. Émpigela, agér érém gelmílo ngo miné kabo mana ngom kapila khara namna luda. Apin dém ngolum yang dobai yara, ngolum yang bol kakanyara. Ngolum yang agér gerganyara. Émpigela agér gerpénam dém, ngo gerrama, donam dém dan. Ngo miné kabo mana, ngom dotísunam ko domo tapin, oromén sidak do huk pé siye namna lul duye. Kalima ngo sémpin minnam. Okolokké aropé sémpin éralo ngo gíbek sutoson. Uyu panam yamanga. No ngom donam tínam lok besik luyok dé. Are, ngo dolímal kapiyén, nappasa dolímal kapiyén. Akise je dolídak. Ngo nappasa dolíngéi ma kinnan. Alak sokkisin ngo sulígéi sulímabo. Kintu akisok légang pak ngo jene tene menna dorakbo kindan. Agomélum tattoben. Jene tene dorakbo. Élémpin minna malang aropé. Odokké aloi dé ketangko gíyem da. Kejoni gom da. Ngo okol duijoni légang pak apin motung dé. Goromé goromé oko aloi gílírakson siddín gorom so, ao kírí yusu dosugel doyar nampé, aglíng aropé ngo. Élékkon aloi gípírubo nam bidan. Duijoni koson iya aloiyé, owe ekjoni ong komalang gíyem dagan. Olok kíddíko aloiyé gídung isor, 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 isor. Kapé oing apiném yéné, Bhogoban ngo goromé, sikabo ngo sikabo. Minna, aloi kírí lokom lo gíyangom aropé nom ngo agom ektang lulung. Bulu apiném dolabo émdakom no dolíma. Kénoma émna lulang dé, ngo apiném duita légang ngo motungai. Él kangkíto duitangko gíduna, ngo aru aloi dok légang ngoluk légang motungabo na. Kintu él kangkíto aloi duitangko gídung. Él ngolukké putu sarita arokké pímaé, koksurakom domam nang karu. Uyu panam yamé so okkom dan, okko ngo apin domang siroko ngo apin domanam no kamane o, akise kébungé kapgo sukabo, no ngom apin domam yom duje, ma, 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 no domap dulang, ngo doye, ngo doye. Ngo kénong siddík oijo sulama. Okko, Sé Kempa toi miné sokkom dungé. Sírokop agerdém dan gerdum supa nama supak donam dém tonam pamun suluk dan. Ngo je sírokop doma tímapé ager gerra dung, édém mébima, kéno dupé yamané dora supoto émpé émna kinma, aidok aki binam kíríng dém sapsul dué. Nolu jodi domílo, ngo jodi aki bidop domamílo, séko nolu ager gerbiyé no? Miné ayo lubidung, apin kénoma dolíma émna lulang karu. Ayo kumsuso oko agomém luposul dun. Ye, oye nolu gípítobone? Mamo, gípítobotu. Majoni noni gípítobon? Aila gípídun, aliyolo okhubida sokhubida pamatu. Mama yo, oko okhubida émsin pama. Oko moloka kapé gílentungan, édémípé sopé gípíto. Émpigela gorom sé na ajjoko besi dangna sido, olo ameng olo AC fan mam dula maje émpila sido ajjoko gorom dakbona. O, oroké noni olapíngké alok gídune gari? Mamo, what is tell you? Olapíngké ngolu sopé alok gíye, no impossible. Oko napalok lutonai mamo nona. Gari lok gílai siddík goromé dulama, alolok gímílo tu ngolu adha rasta oloi mori thakim o ma. Kairupé son English lok lang Assamese lok lunnam pidang né, kairupé siddík gorom so aloi doko gelane ké bulu English lok lang Assamese lok pakdun. Rongo sin ulta pulta pé pakpo bulum. Aru lékoda ngok English agom lunam dém tallingo malang ngolu ukum sopé gíya madop. Orokké noni, aipé kosto kapéi. Orokké okomoloké gílendak do noni, apin iting kini ahiso. Orokké lambalo, no okhubida paing. Orokké now bhat bonaing, তাৰ পিছত আমি খাইং, তাৰ পিছত we yubdak koring, তাৰ পিছত tomorrow noni gídak koring. Mamo, oko agomém ludun no? Okolok Bongali, Bihari, Bangladeshi bhakkém ludun no? Oko agomém nokké dédako. Ngolu English pé ludung émna no siné lumundun. English lokin mamílo ngokkolo hikaisula. Ngo mojapé nom hikai biyé. I know, মই জানো। মানে গাঁৱলীয়া বোৱাৰী খিনি এনেকেই উল্টা পুল্টাকে কয় বুলি। কিন্তু আজিয়ে মই নিজ কাণেৰে শুনিছো, সঁচাকে লোকে কোৱা কথাখিনি সঁচাই দেই। কিনো তুমি উল্টা পুল্টা কথাখিনি বকি আছা? কিয় মামক এনেকে কৈছা হা? মাময়ে এনেকে যে এটা শব্দ হ'লেও, ইংলিছৰ শব্দ এটা হ'লেও জানিছে, গৌৰৱ কৰিব লাগে। আৰে য়াৰ, গৌৰৱ কৰিব লাগে, বুজিছা নাই তুমি? He, okkomé nolu tumi tuing tumuruk tusuruk émna agom lurakson ngo tatkinma, ajjoko sin tatkinma re. Ngolu appíngé Misingé Mising lok luto. Orokké noni kénal lubra kai okum tala tolop gísato pen. Kintu okum tala fan kamana, gorom dakgom dupa ebona. Okko, my God, fan kamangé, Isor Probhu ngo kapé duyen. Ngo dulama ajjoko sin gorompé. Mani mamílo mamua soki ko joite pen sokgéna. Yowoi ngolu dupé. Orokké no apin dém sokgípé tublen bomdokubo. Table dupra, table dém among sob joi bomdokubo. Among so apin dolaboi ngolu. O, érémpé among so debon. Aye baru, ngo joi bomyekung de, noni émílo sokgí dupto ngo soki dém baru orokké lalenik biye no hokké laruk sulang. Aye émílo ngo soki dém lapong kakupé. Goromé, suroké ngolu sin apin dém domara gorom la, lomnang apin sém dogor pai kanong sikabo. Yowoi, tirbel dé okol dun, alésém supopé, alésé lé buka rajjoko angkang, siddiko doni ném pidé ampil kapé lé lambolo okolokke buka angkason, buka dé duson, olé gari dém pila ologém pagil gítoku gari dém dugala amai ném pito buka dé angkang. Mingmo sém suge mao baru, mingmo sém sumulo malang meka binam kírísé gípayé. Gorom soki meka binam kírísé gípayé ye bona. Oko par dé dun, kapin saite dun tirbel dé yowoi. Édé, édé, lamku lé dung, olo lamku lok gíka. O, aye. Kai émílo, alésém supong kai. Kai, kai. Uwa, uwa. Konang ani saro pajjoko dokké katér botté pakka bomíné. Édé sin amil gíkabo. Uwa, asorit mane. Siddík édílo botté gel édílo amil gíkan mélo konnong ajjol dungai émpaye, mélo konnong angkinsul dungai émpaye. Uwa, uwa, ngo kangkiné kumang amíné. Okolok sidé, tumuruk tusuruk émna agom lunék lenkan émna amíné oko bakkémé lurakson. Ngo sin hikisupo payere phakadém. Mobile lo sin lékonom kabi gírak na tumuruk tusuruk émna agom lunné. Orokké yamang lain supak pasang darika. Yamang aimara ne lomna bomyi bomtokubo pen. Ayangé kanoru bopé, suroké gínné bulu. Minna bomirak kobo. Odokké silok video sém sogolopé méporubong, ngolukké sin síddín gorom so aloyé gíyadung, aloyé kírídém to apinaying dobo popayétu. Odokké silok video sém séko séko kaldungan, please appíngé like, comment, share bila. Odokké ngokké channel sopé anupé jodi gíyala kaldumílo please appíngé subscribe bilang.